Lagi belum? Ah, syokai ya. Kumta. Ini kita tentang armut. Uwe tanda kuwe jing ruai. Haha, gampang jing ruai jom lah. Yang banyak jing ruai jom teh. Teh, kau cerita lagi minum si. Sudah ni minum si. Empat terayu. Wah, susah ni susu. Teh, kumno lagi nang sopang jing ruai jom mana jing ruai jom tai ne. Ni ngam tip syurah. Pidan jing syun na bat wan syai. Bisa perjimut kumna. Miasun ra tambah latip per bedang samla teh hap tem ke jing ruai bat pen met Luang kum jing ruai jong tai play osngau ne. Oh, Ewan Syai. Ka kita payu kunto ke baong omla ban syakri armut ki kerat jetuk langset. Apa lagi? Nanti. Kenek indiki ke kitab Matius, renong ke bahan riu, ke dikot ke ba arpusau. Tak angin pula. Om dan nu bala wan syakri armut ki kerat. Naba unisi jawai, bat un it jawai. Lane un bat jawai, bat un lendet jawai. Ban syakri jawai, bat jawai. Kau boleh sibuk ni mawan syai bab pila penilang yang ayah kena gan jing tok ko bakut. Ayo syai boleh mau tak bolong si pila pet nak kumta dan jing syun nambat pi. Piriki. Dan jing syun ni re. Tang ba bolong te kumta be. Wan syai. Persyang ban terus tulang you bolong si pang Bible sa. Oi jiki. Mulai lagi. Mat persyang tulang you. Tang ba baru yang mendeki ada ngah pula berajan juga ilek di mana kiri ngah ngam tip boleh mau belum kumnya oh tight pen ban lihat kat bayawan belai si belai